Saatlerimiz 21.01, tarihlerimiz 18 Kasım 2023. Genç Tatar 142. yayınına hepiniz hoş geldiniz değerli dinleyicilerimiz. Bu hafta tekrardan sizlerle beraberiz. Genç Tatar yayınıyla sizle olacağız. Ee, değerli dinleyenler ben Deniz Baybörü karşınızdayım. Birazdan Kübra Mirza değerli yayın arkadaşım e, Kırım ailesi kurucusu Hanife Kurtseyitova ile bir röportaj gerçekleştirecek. Onu hazırlıyoruz. Hanife Hanım yayınımıza konuk olacak. E, kendisiyle güzel bir sohbet geçireceğimizden ben eminim e, diyelim ve böyle bir giriş yapalım. Hemen şöyle yayın ekranımızda bir kontrol ettikten sonra sizleri röportajımıza beklediğimizi ifade edelim değerli dinleyicilerimiz. Hemen kısa süre sonra başlayacağız. Ee, umarız iyisinizdir, haliniz, hatırınız yerindedir efendim diye umut ediyorum. Geçen hafta yayın yapamamıştık sağlık durumumuzdan dolayı e, bir takım engel olmuştu. E, hem Kübra arkadaşım hem de ben Deniz hastalanmıştık. Bundan dolayı bir haftalık gecikme oldu. Kusurumuza bakmayınız efendim ama bir hafta geçmiş olsa da yine karşınızdayız tekrardan. Bizimle beraber olduğunuz için çok ama çok teşekkür ediyoruz diyelim. İsterseniz ben sizi daha da fazla bekletmeyeyim. Umarım iyisinizdir. Yeni yeni de dinleyenlerimiz de yavaş yavaş geliyor. Ee, bir fragman arası girelim. Ee, bir soluklanalım. Böyle hem ben Kübra ve arkadaşımı kontrol edeyim. Bağlantımızda Hanife Hanım'la olan bağlantıda bir sorun var mı ona bakayım. Ondan sonra e, hemen yayınımıza konuk alalım değerli dinleyicilerimiz. Eğer isterseniz ki hemen bir bakıyorum şöyle. Evet şu an bağlantımızda bir sorun yok gibi değil mi Kübra? Evet diyor o da. Ee, ondan dolayı hemen son kontroller. Evet değerli dinleyicilerimiz. Ee, konuğumuz ve Kübra arkadaşım hazır. Birazdan Hanife Hanım'ı alacağız. Sizlerden ufak bir ara rica ediyorum. Hemen bir çay tazeleyip gelebilirsiniz. Çay arası kadar kısa bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberiz efendim. Bizimle kalınız. Hemen geliyoruz. Merhabalar Genç Tatar ailesi. Bu hafta sizlerle birlikte Kırım Ailesi Derneği Başkanı Sayın Anife Kurtseyitova ile birlikte röportaj gerçekleştireceğiz. E, merhabalar Anife Hanım, nasılsınız? Merhabalar, Allah'a çok şükürler iyiyiz. Siz nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Genç Tatar YouTube platformunun 142. canlı yayınına hoş geldiniz. Hoş bulduk, ee, memnun oldum. Biz de çok memnun olduk. Ee, bu akşam sizinle Kırım ve Kırım'a dair konuları izleyicilerimizle birlikte konuşacağız. Ee, geçtiğimiz hafta 8 Kasım tarihinde Ankara'da Kırım Tatar kültürünün geliştirilmesi ve korunmasına ilişkin bir program düzenlendi. Ee, program Ukrayna Kültür Vakfı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı ve Ukrayna'nın Ankara Büyükelçiliği'nin desteğiyle Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleşti. Bilgi, Kırım Tatar tarihi ve kültürünün korunması projesinin tanıtımı yapıldı. Biz de Genç Tatar ailesini temsil etmek adına ekip arkadaşlarımızla katıldık. Tarih, kültür ve sanat alanında sunmuş olduğunuz kaynaklar, dans gösterileri, videolar ve şarkılar gerçek anlamda projenin arkasında çok sayıda değerli kişilerin ve büyük bir emeğin yattığını gözler önüne serdiniz. 3 yıl önce tohumlarını attığınız bu projenin filizlendiğini görmek gerçekten çok gurur verici olmalı. Size ve ekibinize Genç Tatar ailesi olarak şükranlarımızı bir borç biliriz. Ee, biz sizi biz sizi tanıyoruz ama bilmeyen ve daha yakından tanımak isteyen izleyicilerimize elimizden geldiğince sizi tanıtmak isteriz. Anife Kurtseyitova 1981 yılında Ukrayna'nın Kherson ili Yeni Kohavka kasabasında doğmuştur. Ailesiyle birlikte sonradan Kırım'a taşınmıştır. İlk ve orta eğitimini tamamlayıp 2003 yılında Tavriya Vernadski Milli Üniversitesi'nde Fizik Rehabilitasyon bölümünü okumuştur. 2006 yılında Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Milli Devlet Yönetimi Akademisi Devlet Yönetimi bölümünde yüksek lisansını tamamlamıştır. İş hayatında ise Sevastopol şehri Aile Ocakları Polikliniğinde tıbbi istatistik uzmanlığı, Sevastopol ili Balaklava ilçesine bağlı Olenivka kasabası sürgünler ve dönenler sorumlusu, gene aynı Balaklava Belediyesi'nde İç Politikalar Müdürlüğü baş uzmanı, aynı belediyede Aile, Gençlik ve Spor Meseleleri Bölümü Başkanı, Nisan 2006'da başkentin Kiev'e taşınması nedeniyle Ukrayna Devlet, Millet, Din ve Mezhepler Komitesi Analitik ve Tahlil Bölümü kıdemli uzmanlığına atanmıştır. Ukrayna Sosyal Politikalar Bakanlığı Milli Azınlık Sürgünlerinin Hakları Temini Bölümü kıdemli uzmanlığa terfi ettirilmiştir. Ukrayna Bakanlar Kurulu ve Sevastopol Sekreterliği baş uzmanlığına atanmış, 2015'te son görevinin tasfiyesi nedeniyle istifa etmiştir. 7. dereceden devlet memuru olan Anife Kurtseyitova 16 yıllık çalışma hayatının 13 yılı geçkin kısmını devlet hizmetine harcamıştır. Sivil toplum faaliyetlerine gelecek olursak 1999 ve 2006 tarihlerinde Sevastopol Kırım Tatar Gençlik Örgütü Başkanı, 2002-2006 tarihlerinde Kırım Tatar Milli Meclis Baydar Kolu üyesi, 2005'te Kırım Tatar Milli Meclisi Sivastopol Kolu üyesi, 2014'ten bu yana ise Kiev Kırım Ailesi Sivil Örgütü kurucu başkanlığını üstlenmiştir. Ukrayna Milli Eğitim ve Bilim Bakanlığı Yerli Halklar ve Milli Azınlıklar Konsey üyesi, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Vatana Hizmetler Nişanı sahibesidir. Ukrayna Rusya Federasyonu Savaşı nedeniyle 24 Şubat 2022'den itibaren Ukrayna çocuklu mülteci ailelerin tahliyesi ve Ukrayna çocuklarının Türkiye Cumhuriyeti'nde barınma projelerinden sorumludur. Anife Hanım'ın ana dilleri gibi konuştuğu Kırım Tatar Türkçesi, Ukraynca, Rusça dillerini bilmekte olup, Türkiye Türkçesi, İngilizce ve Almanca ise orta seviyede bilmektedir ve Anife Kurtseyitova evli iki çocuk annesidir. Şimdi röportajımızın sorular kısmına geçeceğiz. Sizlerin de bildiğiniz gibi Rusya 2014'te Kırım'ı ilhak etmesi, işgali sonrası Ukrayna'nın başkenti Kiev'de faaliyet göstermeye başlayan ve 2022'de de Rus saldırıları nedeniyle Türkiye'ye sığınan Kırım Ailesi Kültür Merkezi 2014'te 14 yılında kuruldu. Burada sormak istediğimiz soru, Kırım ailesi bir ihtiyaçtan dolayı mı ortaya çıktı, yoksa öncesinde böyle bir planlama ve proje var mıydı? Teşekkür ederim. Şimdi Kırım ailesi o 14. senesinde işgalden sonra kurduk. Zaten o zaman birçok Kırım Tatar aileler mecbur Kırım'dan, vatandan ayrılmak kaldı, evleri terk etmeye. Çünkü biliyorsunuz büyük bir baskılar başlandı Kırım'da. Ve mesela en çok Kırım Tatar aktif insanlara evge gelmek başladı. Bir sürü insanlarımızı arabaya koyup hala kaybettiler mi bilmiyoruz. Bir 20 kişi gibi bizim milletimiz şu an yok. Bilmiyoruz nerede. Onların arasında meclis üyesi Ervin Umerov. Ve o yüzden Kırım Tatarlar Kiev başkenti toplanmaya başladılar. Onların arasında da Kırım Tatar askerler, Ukrayna askerlikte çalışkan insanlarımız ve biz öyle Kiev'de toplandık. O zaman en böyle bilmeyen bir herkes çok kalabalıkta insanlar geldi ve ne kadar toplantılar oldu. Ben sonra dedim en çok şu an üzülen bizim çocuklar. Hepimiz çocuklardan birlikteydik. Ve şimdi onlar için bir şeyler düşünelim dedim. Ve böyle bir aileleri toplanıp bir öğretme, Kırım Tatar dili öğretmeni bulduk ve bir binada Bir odayı kiralık aldık o zaman. Zaten birkaç ay içinde döneriz. Her şey biter. O kadar emindik. Her şey biteceğine emin idik. O yüzden teşkilat kurmaya hiç böyle bir fikrimiz, niyetimiz yoktu. Sadece o zaman hem çocukları hem anne baba herkes böyle şokta, evden ayrıldı. O kadar çok ihtiyacı var. Böyle bir şekilde toplandık, dersler başladık ama bir sene içinde bakıyoruz ya daha çok insanlar geliyor. Hiçbir şey bitmeye görünmüyor. Ve bu arada 6-7 çocuktan başladık. Sonra bakıyoruz 10, 15, 20 sürekli aileler, yeni aileler bizi e, duydu. Biz de katılmak istiyoruz. Ve artık 15 senesinde anladık e, bitecek ne görünmüyor. Şimdi tek e, birkaç aile bunu yapamaz. Ve karar aldık. Kırım ailesi ismi de düşündük düşündük o zaman Kırım ailesinin adını koyup bir teşkilat kurup onu resmi şekilde Ukrayna kanunlara göre e, her şeyi kanuna göre yaptık ve böyle bir şekilde Kırım ailesi doğdu. Şimdi 6-7 çocuktan dediğim gibi e, büyük bir merkez oldu. İşte yine e, her zaman Kırım'a yakında döneceğiz ama yine durmadık. Ben o zaman devlet işinde çalıştım, bakanlıkta çalıştım. Birkaç ay böyle şekilde geçti. Ben hem işte çalışıyorum devlette hem de Kırım ailesi kurmaya ama o kadar çok iş başlandı ki ben anladım. Onu e, hem çalışmak devlette hem şey olmaz. E, bir seneye ayrılırım işten dedim. Bir sene kurarım teşkilat sonra artık e, işime dönerim. Ama e, bugüne kadar bakanlığa dönmedim. Artık 9 sene. Ama e, Kırım ailesi e, benim için sadece böyle bir iş merkez değil. O benim iki çocuğum var. Kırım ailesi benim için üçüncü çocuğum. E, ve şimdi 9 sene içinde e, 120 öğrencimiz oldu. 10 Oh, tane maşallah. öğretmenimiz, 10 tane öğretmenimiz ve Kırım Tatar dili, edebiyatı, Kırım Tatar müzik, o halk oyunlar, e, nakış dersler, sonra da Kırım Tatar tarih dersini başladık. Zaten e, Kırım Tatar tarih dersi sadece bizim merkezimizde birinci böyle dersler oldu. Bugüne kadar Kırım Tatar dersleri yok, tarih dersleri. Ama biz çok iyi biliyoruz. Sovyet rejim sürekli bizim tarihimizi yalan şekilde gösterdi. Hiçbir gerçek yok. Böyle zaten normal kitaplar, normal bilgiler sadece e, ülkede değil, bizim milletimiz kendimiz de normal şekilde tarihimizi bilmiyorduk. O yüzden o dersini en çok Evet. e, en çok geçirmek istedik ve birinci derslere sadece çocuklar değil, anne babalar herkes katılmaya başladı. Ve aynı zamanda e, Herkesin hiçbir ilgisini çekti. Evet, e, herkes ilgisini çekti gerçekten hem de e, şimdi başka da bir meseleden karşıladık. E, şimdi yine Kırım'da okullar e, vardı, Kırım Tatar dili okullar ama e, Hı hı. her şey Kiril alfabede çalışıldı. Çünkü biliyorsunuz Sovyet rejimi e, zorla Türk e, ne kadar ülkeleri mecbur böyle Latinceyi iptal e, izin vermeyip her şey Kirila'ya taşındı ama Bir de e, çevirdiler, mesela evet. Evet evet biz Kırım'da biz Kırım'dan o kitapları gördük. Ben e, birinci senede söyledim bizim merkezimizde biz Kiril alfabede bir ders vermeyeceğiz. Ve bizim öğretmenler Allah'a çok şükür sağ olsunlar e, hiçbir kitap yok, derslik kitap yok, çalışma defteri yok. Kendi imkanla böyle birinci birinci şeyler başladılar yazmaya ve her bir dersini çocuklara gelince kendi evde bu dersleri yazıp geldiler ve şimdi e, hiçbir zaman Kiril alfabede bizim dersleri olmadı. Şimdi birkaç sene böyle gitti sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim dedim. Artık bize böyle bir kitaplar kendimize yapmaya lazım. Ve aynı şekilde Kırım Tatar tarih kitabını, gerçek bir tarihini onu da e, hazırlamaya lazım dedim. Ve e, bir sene, 1,5 sene böyle Ukrayna Bakanlık'ta e, şeye gittim, bakanlığa gittim, başka yerlere çünkü bir proje proje hazırlayalım, yapalım dedim. Dedim o kadar çok kapılara e, gittim, o kadar çok insanlardan e, konuştuk ve sonuçta 3 sene önce e, Kırım Tatar Kırım ve Kırım Tatar tarih kitabı böyle e, çocuklar için, öğrenciler için, öğretmenler için böyle birinci işte kitap idi ve e, sadece Kırım Tatar tarihçiler değil. Ben o zaman Ukraina tarihçileri de topladım. Toplam 5 kişi. Şu sonra bize soru olmasın diye Qırımtatarlar kendi arasında kitap tarihi yazsınlar diye. Yoq dedim, Ukraina tarihçileri de meşur gelsinler. Öyle şekilde Ses gitti ama. Sanırım internette biraz problem oldu. Evet, kısa bir aksaklık oldu arkadaşlar, kusura bakmayın şimdiden. Devam ediyoruz Anife hocamızla, röportajımızla. Hocam siz devam ediyordunuz. Kaldığınız Evet, yerden devam edebilirsiniz. kitaplardan. Evet. Hı hı, ya da şey, Kitaplardan bahsettim. ben küçük Evet. bir şey de yapabilirim. Size aslında biz neden Kırım ailesi diye soracaktık. Bunun zaten cevabını çok güzel bir şekilde verdiniz. Bir de Kırım ailesi kitaplara daha sonrasında biraz değineceğiz. O yüzden oraya saklamak istiyorum açıkçası. Kırım ailesinden birazcık nasıl bir ekip, daha doğrusu aile demek gerekir herhalde. Bu aile nasıl bir aile, nasıl bir takımdan oluşuyorsunuz? Bunlardan bahsederseniz çok mutlu oluruz. Kırım ailesi biz zaten gerçekten birkaç saat toplantıda adını düşündük teşkilatın. Sonra böyle bizim aramızda Lenmar dostumuz Kırım ailesi olsun diye ve hepimiz böyle güzel karşıladık. O zaman biz çok küçük bir böyle bir ekip idik. Kırım ailesi gerçekten böyle büyük bir Kırım ailesi teşkilatı olacağını da düşünmedik. Ama tam isme göre bir aile olduk ve bizim Gerçekten aramızda öyle. Ve bizim aramızda başta bir Kırım Tatar öğretmeniydi. Sonra Kırım Tatar müzik oyunu, oyun, öğretmenleri bulduk. Böyle gerçekten Kiev'de, başkentte o kadar az böyle profesyonel insanlar vardı. Ve herkes dedi nasıl bunu yapacağız? Ama her zaman ben bunu söylüyorum. Bir Bismillah deyip bir iyi niyete çıktın mı yola Allah Teala yardım ediyor. Gerçekten. Nasıl bir şekilde bu insanları bulduk birbirimizi ama şu an bizim için, benim için en yakın arkadaşlar, akraba, bu öğretmenler, bizim Kırım ailesi, aileler, anne, baba, o kadar yakın, o kadar biz anlıyorsunuz biz Kırım'dan çıktık, vatandan, akraba herkes orada kaldı. Bizde sadece biz varız. Sadece biz varız. Hem iyi günde hem kötü günde, böyle kimisinin doğum günü oluyor, seviniyoruz. Allah saklasın birisinin annesi de öldü. Cenaze de birlikte yaptık, duaları da yaptık. Gurbetteyiz ama birbirimize destek yaptık. Savaş, büyük bir savaş başlanmadan önce biz birbirimize biz vardık ve o kadar çok şey atlattık. Şimdi Kırım ailesi zaten kurgan zamanda Mustafa'ya bile o her zaman bunu söylüyor. Bir kadın ne yapabilir? Çok böyle bir ümit yoktu. Ama sonra gördük dedim. Bir iyi niyetten güçlü bir merkez oldu. Sonuçta ne okul vardı, ne bina vardı. Hiçbir manevi de hiçbir şey yok. Ne vardı? Sadece bir niyet vardı. Bir niyet vardı, bir istek vardı ve bu isteğin yanında, bu fikrin yanında çok insanlar toplandı. Binayı da bulduk sonra. Allah bin şükürler Ukrayna'dan bir güzel bir Ukrayna okulun içinde bize bir odayı başladık. Sonra 8 sene içinde az kaldık yarım okulu almaya elinde. Böyle bir Çok şekilde güzel. çalıştık. İyi niyetle çıkılan yolda yavaş yavaş gerçekten işiniz rast gitmeye başlamış aslında. Niyetiniz iyi, bir amacınız var Kırım ailesinin ve gerçekten de önünüzdeki yollar yavaş yavaş açılmış. Bu çok güzel bir şey. Zaten bizim amaçımız vardı çocuklar vatandan uzak kendi kültürünü, dilini bilsinler. Onlar hiçbirisi birbirinizi tanımayan bir aileler, çocuklar ama birbirine o kadar sarıldılar ki onlar için bu haftada 2 kere dersler, 3 kere dersler herkes bekledi bunu. O kadar beklediler, gitmek de istemediler sonra. Ama biz bu amaçla dilini, dinini, kültürünü unutmasınlar diye kurduk. Ama sonra daha başka bir amaç göründü. Mesela Ukrayna'da Kırım Tatarı çok az tanıyan insan vardı o zaman. Çok az vardı. Ve şimdi o kadar çok konferanslar, sonra da konserler başlandı ve hep bizi çağırmaya başladılar. Biz de artıq büyük böyle bir ekip qurduğun zamanda, dedim kibi, iç bir çocuk şarkı ögrenmedi önce, oyun ögrenmedi. Amma orada artıq professional şekilde çalışmalar başladınca, biz bir qaç sene içinde Ukrainadan farqlı komisyon geçip, professional bir ansambl şey de qazandıq. Em de çocuklar artıq ekinci amaçqa geçtik, tanıtım. Kendi kültürümüzü, kendi tarihimizi her yerde tanıttıq. Bazen aftada 2-3 etkinlik vardı. Em oraya giderdik, em buraya. Sonra da başqa ülkelere davet etmeye başladıq. Çocuklarımız Türkiye en az senede 3 kere gelirdi farklı festivallere. Sonra Fransa'ya Polonya, Litvanya, bambaşqa yerlere de davet etmeye başladılar. Farklı büyükelçiler okulumuza hep gelirdi. Şimdi dedim ya, sıfırdan başlayan bir teşkilat, hiçbir destek olmayan, sadece böyle niyetten, ama sonra mesela Türkiye'den Yurtdışı Türkleri Akraba Topluluklar Başkanlığı, TİKA, Yunus Emre, herkes okulumuza geldi ziyarete. Türkiye Büyükelçisi sağ olsun. Ve birlikte bir sürü şey yaptık, güzel şeyler. TİKA tarafından okulumuza tamir yapıldı, bir sürü malzeme yapıldı. Nagiş dersleri için makineler alındı. Kendi bizim anneler de nagiş kursunu geçti orada ve artık savaştan önce biz kendimiz bazı kıyafetler dikmeye başladılar. Örnekler o kadar hem anneler için hem herkes için böyle bir merkez, kültür merkeziydi. Tabii ki savaştan önce ama bir sürü şey yaptı gerçekten. Savaş yine daha bir zor günü. Yine onu birlikte karşılaştık. Ah, bazı şeyleri çok zor anlatmaya. Kesinlikle Yeniden yaşıyoruz haklısınız çünkü. Hocam. Ben şu konuya da değinmek istiyorum açıkçası. Kırım Tatar Milli Hareketi'nde kadınlar gerçekten her zaman ön planda. Siz de bunun gerçekten muhteşem bir örneğisiniz. Ve Türkiye'de Kastamonu'da bir program düzenlendi. Siz de katılmışsınız zaten. 9-11 Haziran tarihleri arasında 23. Geleneksel Türk Dünyası günlerinde Kırım ailesi de yer aldı. Burada Sayın Anife hocamız Kırım ailesinin amacından bahsetti. Kendi kültürümüzü korumak ve her fırsatta kültürümüzü tanıtmak olduğunu belirtti. Az önce de zaten bunlardan bahsettiniz. Nasıl kültürümüzü korumamız gerektiğini ve tanıtmamız gerektiğinden de birazcık bahsettiniz. Kültürümüzü korumak deyince tarihimizi, geleneklerimizi, sanatımızı ve en önemlisi dilimizi unutmamak ve gelecek nesillere, çocuklarımıza aktarmak Kırım ailesinin ve bütün Tatarların, Kırım Tatarlarının genel ve en önemli amaçlarımızdan biri olduğunu söylediniz. Ben kültürümüzü tanıtmak konusuna biraz geçmek istiyorum. Sovyet yetkilileri tarafından ortaya konan sizin de biraz önce söylediğiniz gibi Kırım'ın kültürünü ve tarihini kasıtlı olarak değiştirdiler ve aslen yok ettiler. Kırım Tatar halkının Kırım'a ait olan herhangi bir yazısını, sahipliğini yani aidiyetini silmeye çalıştılar. Asıl sormak istediğim konu bu kadar tahribata uğramış bir Kırım Yarımadası'nın kültürünün, sanatının ve tarihinin bu konu alanındaki ilk gerçek bilgilere nasıl ulaştınız? Bunu merak ediyorum açıkçası. Bu kadar tahribata uğramış Kırım Tatarlarının kültürü, dili, sanatı nasıl korunarak bu zamana kadar gelmiş? Şimdi biz dediğim gibi dersler başlanan zamanda o kadar çok eksikliğini görmeye başladık ya. Kitaplar yok, dersler yok. Ve şimdi ben her zaman ekibi toplayınca bakınız bence bunu başlayalım. Bunu başlayalım ve böyle adım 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 onları başladık yapmaya. Şimdi Kırım Tatar dili Latince bizim 2 kitabımız çıktı ve 2 onların yanında 2 iş çalışma defterleri de çıktı. Şimdi de artık bizim derslerimiz artık daha kolay oldu. Çünkü normal okula giden çocukların her yerin kitapları vardı. Ben kaç kez Türkiye'ye gelen zamanda o kitapları, Türk kitapları görünce gerçekten o kadar sevindim ve bazı zaman böyle dedim, neden? Bizde de öyle olacak. Resimli, renkli. Çocuklar içün basit orada sevine sevine yapçün. O qadar yaşadım bu fikirden, o qadar istedim. Onı da yaptıq. Qırımtatar tarih kitabı şimdi üç tilinde çıqardıq. Qırımtatar tilinde, ukraince ve inglizce yaptıq. Şimdi eñ yaqın zamanda türkçe çevirdi yaptıq. Sadece bastırma qaldı. Onu soracaktım ben de. Türkçe kitabınız çıktı mı hocam? Ne zaman basılacak? Gerçekten hani merak ediyor herkes. Buradaki ekip arkadaşlarımız da öyle. Çünkü Tatarcayı çok bilmeyen insanlar da var Kırım Tatarı olarak. Hani Evet, Türkçe bir evet. şekilde öğrenip daha sonrasında Tatarca kitapları da okumak hem yetişkinlerin kendi dillerini öğrenmek için de muhteşem bir kaynak olarak gösteriyorum ben. Gerçekten elinize, emeğinize sağlık. Sağ oluñız. İşte eñ yaqın zamanda o çıqacaq. Onı biz de bekliyoruz ve şimdi buradayız. 1,5 sene savaştan Türkiye'deyiz ve şimdi burada da bizim derslerimiz devam ediyor ama aynı zamanda biz yine yakın zamanda, inşallah yakın zamanda olsun, bir gün gideceğiz ama bizden de bir izin kalmamızı istiyoruz. O yüzden bu kitaplar ve tüm bizim yapqan kitaplar, faydalı şeyler biz paylaşmak istiyoruz ve onları tüm bastırğan zamanda biz tüm Kırım Tatar dernekleri dağıtacağız onlara. Ve bizim Ya, çok iyi elimizden oldu. eğer evet bizim elimizden gelen şeyler mesela öğretmenler olsa o kitabın içinde zaten şeyimizde Eğitim Kültür Platformaya da o tanıtım yaptık. Orada da birçok faydalı videolar yaptık. Biz her yapkan işimiz iki dilinde yapıyoruz. Ukrayince, Kırım Tatarca. Evet. Onu da ilerleyen röportajlarımıza soracağım. Çok güzel bir internet sayfası hazırlamışsınız gerçekten hocam. Bayağı inceleme fırsatı buldum. Ve buradan da izleyicilerimize işte birazdan bahsedeceğimiz bilgi, Kırım Tatar tarihinin ve kültürünün korunma projesinin internet sayfasını da yükleyeceğiz. YouTube'un altında açıklamalar kısmında. Oradan da ulaşmak isteyen insanlar tıklayarak linki bilgi sayfasına yönlendirilecekler ve güzel araştırmaları yapabilirler. Bir de en çok sevdiğim nokta şu oldu bilgi sitesinde. Normalde işte İngilizce, Ukraynaca, Türkçe bir şekilde çevirebiliyor Google Translate. Ama bir baktım Kırım Tatarcası da varmış. Dedim muhteşem. Çünkü normalde Google Translate'te böyle bir opsiyon yok, seçenek yok. Ve dedim ki bunu da söylememiz gerekiyor izleyicilerimize. Ya Kırım Tatarca okuyabilecekleri, izleyebilecekleri bir platform aslında, bilgi platformu, bilgi projesi. Değil mi hocam? Evet, işte 3 sene önce biz o kitabı yapkan zamanda bizi o kadar çok farklı ülkelerden bize Kırım Tatarlar yazdı. Amerika'dan, Kanada'dan, Litva, herkes yazdı. Ya biz bu kitabı nasıl alabiliriz? Biz de farklı şeyler bilmek istiyoruz. Sonra biz de aklımıza geldik. Biz mesela birkaç kitabı göndereyiz ama herkese ulaşamamız. O yüzden bu bilgi şeyi açtık. Ve orada bu bizim kitaplarımız online şekilde her birisi şey indirin yapabilir. Şey yapar, çok güzel şekilde çalışabilir. Ve sadece kitaplar değil, biz başladık videolar çekmeye. Mesela Kırım Tatar tarih bir sürü videolar var. Evet, Kırım efsaneleri var. O çok muhteşem. Bayağı inceledim sitenizi. Çok güzeldi gerçekten. Sanırım ses gitti. Evet. Yine bir teknik aksaklık yaşıyoruz arkadaşlarımız. Sayın izleyicilerimiz diyeyim. Biraz sonra biraz bekleyelim. Kısa bir teknik aksaklıktan dolayı bir sıkıntı oluştu. Şimdi tekrar devam edelim röportajımıza. Bilgi platformundan bahsediyordunuz Sayın Anife Hocam. Buradan devam edin isterseniz. Yarım kaldı konuşmanız. Evet. Şimdi dediğim gibi böyle bir platformaya başladık hazırlamaya ve birinci tarihçileri topladık ve bir sürü video çektik Kırım Tatar tarihten. En baştan bugüne kadar videolar ve onlar bazıları Ukrayna dilinde yazılı. Aşağıda Kırım Tatarca, Latince metin var. Ya da tam tersi, bu Kırım Tatarca video yapsak aşağıda Ukraynaca metin. Her bir işte em ukrainalar, em qırımtatarlar bilsin diye. Zaten Ukrainada o qadar az bilgi vardı qırımtatarlar içün. Zaten tamir halqı, amma bilmediler. Şimdi mesela men bunı anlattım. Menim qızım yedinci sınıfta. Orada Ukraina tarih dersi var. Onıñ arasında küçük bir, bir günlük Qırımı anlatıyorlar. Çoq küçük bir qısım. Şimdi ögretmen Qırımı tarihı anlatqan zamanda bir sürü hata yapıyor. Qızım qaç kez elini tutuyor, o, ögretmenim, burada hata. Bu Noman Çelebicihan böyle bir şekilde yaşadı, bunu yaptı. Sonra işte sonra ögretmen yarım dersi böyle şekilde geçti. Sonra dedi, men çoq özür dilerim. Bizde hiç bir zaman qırımtatar tarih ne bilgi vardı, ne dersler vardı, ne tarihlerde bilgi. Sen çıq buraya menim qızıma dedi ve bize añlat. Çünki gerçekten sen daa iyi biliyorsun, görünüyor. Neden biliyor? Çünki Qırım ailesinde bu dersler vardı. Ve sonra qızım añlattı. Şimdi biz kitabı çıqarğan zamanda Ukraina okullara dağıtmaya çalıştım, amma o qadar da çıqmadı. Şimdi mesela Qırı Ukraina tarih derslerinde Qırım qısımı başlağan zamanda er zaman ögretmen diyor, platformaya, bilgi platformaya gidiyoruz. Orada her şey yazılı. Şu an Ukraina okullarda, universitetleri tüm bizim bilgi platformayı kullanıyorlar. Ve şimdi en gerçek tarihni ögrenmeye başladılar. Ve aynı zamanda kültürümüzü de hiç kimse bilmedi. Qırımtatar kültürü çok zengin bir kültür. Bazı araplar diyorlar, bazı şey diyorlar. Şimdi biz tarih dersleri bitirgen soñra böyle kültür dersleri başladıq. Mesela qırımtatar tarihı, tiyatrosı. Ne qadar çoq zaman önce başlandı, nasıl tarihı vardı. Böyle bir ders yaptıq. Soñra qırımtatar seramik olsun, farqlı-farqlı sanat, kültür videolar azırladıq. Onları da qullanıyorlar Ukrainada ve aynı zamanda başqa ülkelerde bizim milletimiz olğan şekilde bu videolara çoq basit bir şekilde baqıyorlar, haber alıyorlar. Soñ 5 ay içinde, şimdi bu yeni projeyi bilgi devam ediyoruz zaten, biz 5 yeni video azırladıq. Türkiyede çoq sevgili, güzel tarih tarihçimiz var, Hakan Bey Kırımlı. Benim içün gerçekten, bilmiyorum, bir hazine bir insan. Kesinlikle öyle. Benim için de. Evet, eki video lektsiya Hakan Bey ile yazdık. Bir bir video Qırımtatar hanlıq zamanda hangi şekilde egitim vardı. Şimdi biz anlatıyoruz bazen, Zıncırlı medrese o qadar eski zamanlarda quruldı ve orada o qadar farqlı dersler vardı. Aynı zamanda bizim qırımtatar dili Fransiyada, Avropada dersler vardı. Şimdi bunu çoq insan bilmeli. Biz bunı anlatıyoruz. O yüzden bir video qırımtatar egitimi han han zamanda. İkinci video bizim böyle kültür binalar farqlı şey qaldı Qırımda. Hakan Bey bu videoda her şeyi tarihli binalar ne qaldı, er şey anlatıyor. Bu sadece Mimarisinden bahsetmiş sanırım. Evet, evet, evet. Aynen. İnternet İşte sayfasında hocam pardon sözünüzü kestim. Kırım Amfisi diye bir sekme var. Oradan ulaşabilirler Hakan hocamızın videosuna. Evet, evet. Şimdi böyle iki video Hakan Bey ile yaptık. Sonra Kırım'dan da çalıştık. Kırım'ın mutfak, Kırım Tatar mutfakı bir video yaptık. Her bir video 20, 30, 40 dakikalık. Sonra Kırım Tatar şey kumculuk video yaptık. Takı Onu da sanatı. anlatıyorum. Evet, evet. Hem de mesela bizim neneler işte çocuklara, bebeklere yırlayan şarkılar, onların hiçbir tarihi yoktu. Hangi ne kadar bizim saygılı Rustem Hoca Komucu bizim aramızda. O da video. Bir video hazırlamak için bir sürü şey bilgi almak lazım. Çünkü gerçekten ortada bulmak o kadar zor ki. Biz yine bu bilgi projenin içinde birkaç eski Kırım Tatar şarkıları canlandırmak istedik ve genel olarak 4 tane klip çektik 5 ay içinde. Mesela Kamışa şarkı. O kadar çok bilgi almak istiyoruz. Birisi diyor bu bir koy vardı. Kamışlı bir koy vardı. Birinci savaş olan zamanda koyu Şey Almaniya tarafından köyü bozdular, köy qalmadı. Birisi diyor, bu bir aşk şarkısı. İnanasız, biz bu şarkı azırlağan zamanda o qadar farqlı fikirler bildik, tam bilgi yoq doğrusı. Çünki çoq uzun zaman önce yazdıq ve bu şarkılar artıq unutmamaq içün biz bunları Türkiyede videolar çektik ve bizim çocuklar bu şarkıları söylüyor. Ve biz sadece şarkı değil, biz burada Türkiyede, Eskişehir'de özellikle yaqında çoq eski qırımtatar köyler qaldı. Ve o qadar sevindik ki, o köyler içinde eski evler de qaldı. İçinde böyle tam qırımtatarlar yaşa, her şey ortası orada içinde qaldı. Ve biz soñra Hocam, eski Aha. Kusura bakmayın sözünüzü balla kesiyorum ama bu köy kısımlarını ikinci kısmımızda bahsetsek olur mu? Tamam. Bir kahve molası Olur. verelim. İzleyicilerimize Tamam. birazcık dinlensinler. Siz de dinlenin. Evet. Şöyle Evet, bir çok 10 dakika bir ara verelim. Tamam, Sonradan teş bilgi projesinden, köylerimizden bahsedelim. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olunuz. Biz teşekkür ederiz. Araya geçiyoruz sayın izleyicilerimiz. Bir 5-10 dakika sonra görüşmek üzere. Tamam. Bana haber verin. Tamamdır, veririz hocam. Biz unutmadıq, biz unutmaycamız. Facia, facia, unutılmacaq Bizlerni qabul etti bu muqaddes topraq Facia, facia, unutılmacaq Hatıra, hatıra, qalacaq Facia, facia, unutılmacaq Bizlerni qabul etti bu muqaddes topraq Facia, facia, unutılmacaq Hatıra, hatıra, qalacaq Sürgünlik qurbanlarını añmaq borcumız Halqımıznıñ vekilleri, qoşulıñız, qoşulıñız Men aytam daa bir kere, bu matem kününi unutmayıq Bu yerde tarihımıznen bağlı qara kün hatırlana Din boyunca, ebet, ibadetler yapıla Yapılmaq da kerek, hatırlamaq kerek Sen de qoşul, qoşul, qoşul Aramızda yaşlar, büyükler em de qartlar Olarğa büyük ürmet, sağ olsunlar Bunı da bil, baba-dedeler aytqan sözlerini iç bir vaqıt unutmam Aman-aman saat dörtte tañ vaqıtı Mayısnıñ on sekizi qara tarih olıp qaldı 70 yıl evelsi olğan vaqia Unutılmadı, unutılmacaq bu facia Facia, facia, unutılmacaq Bizlerni qabul etti bu muqaddes topraq Facia, facia, unutılmacaq Hatıra, hatıra, qalacaq Facia, facia, unutılmacaq Bizlerni qabul etti bu muqaddes topraq Facia, facia, unutılmacaq Hatıra, hatıra, qalacaq Biz unutmadıq, biz unutmaycamız Emin ol, biz unutırmaycamız Sürgünlikte qurban olğan atalarımızğa Ve olarnıñ ruhlarına El Fatiha. Çoq yıllar asret çekip, qaytmaq içün küreştik. Her kes qaytsın yurtuna. Biz Qırımda ve Qırımdan da ğayrı Vatanımız yoq. Vatanından qaçma, caillikten qaç. Türlü allarda sabır büyük ilâc. Bizler içün, sizler içün ihtiyac. Ana Vatan evimiz, em de quvanç. Ümüt er adamda bar inkişaf yolunda. Ve sen, sen de bu sırada, bu sırada olmaq kereksiñ. Halq ile ğurbet degil de, seni Qırım bekley. Ğurbette biz olsaq, ecnebiy sayılamız, anda musafir kibi olıp qalacamız. Onıñ içün Qırım, yurtumız, er kes bunı unutmasın. Soñki nefesecez Vatan avasını almaq, yaşamaq bizge qısmet oldı, bir-birinen qonuşmaq, mında da qoranta qurmaq borcumız, bundan da hayırlısı yoq, 100%. Biz Qırımda, Qırımda, şükür olsun Allahqa, Qırım bizim yurtumız, muqaddes toprağımız. Sen Qırımda olmasañ, qaytıp kel Vatanına. Qırım evlâdı olsañ, mutlaq Qırımda yaşa. Suv üstünden keçip 91-nci senede Qırımğa ayaq bastım birinci kere. Vatan kibi yer olmaz, Vatan ile bir nefes. Onıñ emiyeti iç bir vaqıt deñişmez. Yarımada bugün yarın saña maña qollarını aça, hoş keldiñ toprağına. Men mında, Qırım yüregimde, Qızıltaş, Ayudağ, Eltigen köz ögümde. Çatırdağ ya da Qaradağ, saña yaqın, maña farqı yoq. Episi bizim Qırım, sen Qırımnı bıraqsañ, nasıl vatanperversiñ? Ğurbetten tek bir selâm yollap sen, bu yeter belleysiñmi? Yañlışasıñ, vatanperver olsañ, vatanıñnı bıraqmazsıñ. Ömür billâ uzaqlarda yaşasañ, qaytıp kel mında, qırımlığıñ olsa. Biz Qırımda, Qırımda, şükür olsun Allahqa, Qırım bizim yurtumız, muqaddes toprağımız. Sen Qırımda olmasañ, qaytıp kel Vatanına. Qırım evlâdı olsañ, mutlaq Qırımda yaşa. Mutlaq Qırımda yaşa. Qırımda yaşa. Yalı boyu eteginde, Qırımnıñ yüreginde, Çalarım maqam, yırlarım yırım, Yañğırasın alemge. Menim milliy menligim, Tilimniñ dülberligi, Canıña siñsin, esiñe kirsin, Vatannıñ dülberligi. El elge biz bir millet, Yeñilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni qara tamğa. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Menim içün ana babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem. Candan sevgen Qırımım. Ecdadım mında doğğan, Tamırım mında atqan. Kederim menim, ğururım menim, Menim dülber Vatanım. El-elge biz bir millet, Yeñilmez büyük quvet. Yaraştırsın kökni taraftan ğarp. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem. El-elge biz bir millet, Yeñilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni taraftan ğarp. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem. Evet, Genç Tatar e, izleyicileri kısa bir aradan sonra röportajımıza devam ediyoruz. Anife hocamızla birlikte. Anife hocam, e, birinci kısımda e, Kamışabak ninnisinden bahsetmiştiniz. Bir de köylerden bahsetmiştiniz. Bunun e, devamını getirin isterseniz. E, yarım kalmıştı röportajımız. Şimdi bu bilgi projende anlattım. Bir Hı hı. sürü farklı tarihten, kültürden, sanattan bağlı videolar çektik ve aynı zamanda da birkaç eski qırımtatar şarkıyı yeniden canlandırma istedik ve sadece şarkı değil, böyle qırımtatar Qırımı añlatqan bir klip olsun diye istedik ve şimdi burada Eskişehir'in yanında çoq gezdik, böyle eski qırımtatar köyleri gördük. Sağ olsun bu arada bizim de qırımtatar dernekleri yardımla. Ve onları, o köyleri görünce o qadar o qadar eyecanlı olduk ki, çünki şimdi biz Qırımda değiliz. Qırım'a gitmek, Qırımda bir şeyler çekmek hiç bir imkânımız yoq. Zaten o 9 sene evde olmadık. Ama burada o qadar er şey Qırım'a benziyor ki ve bizim qırımtatarlar sağ olsunlar, burada qaç sene önce geldiler ve hala qırımtatar evler ve içindeki er şey qırımtatar ortada qaldı. Biz bunları görünce böyle bir qarar alıyoruz. Biz bu çekimler burada yapacağız. Bu bahçeler içinde, bu evler içinde ve şimdi eski Qırım'ı göstermek içün güzel bir fırsat. Sonra biz ekiple birlikte bizim aramızda em de şey var, dizayner var. O bizim güzel kızımız kıyafetler de dikmeye başladı. Böyle eski eski şekilde, evet eski şekilde Qırımtatar kıyafetlerini, Qırımtatar eski müzikni böyle yeniden canlandırdık ve tam o köylerde. Güzel şekilde oldu. İç kimse anlamadı bile Kırım'da değil. Hatta Kırım'daki bizim dostlarımız dedi, biz böyle bir video Kırım'da çekmek istesek çok böyle sokak şey bulmamız. Çünkü Sovyet rejimi her şeyi silmeye çalıştı. Zaten onlar Evet. bizi silmeye çalıştılar. Sadece evlerimizi değil. O Yani yüzden biz şu soykırım an yaptılar. Evet, o yüzden biz şu an e, madem biz buradayız, Türkiye'deyiz ve burada e, p- şimdi bir hafta önce Polatlı'nın yanında da koyları gördük. 12 koy, e, Ümit Bey sağ olsun anlattı ve burada böyle çalışmalar o kadar faydalı geçiyor. Hem de ev sahiplerden, bizim yaşlı teyzelerimizden konuştuk. Onları da video Hocam bize de bekleriz. Bizim Çok köylerimize istiyorum. de gelin. Çok istiyorum. Çok biz Konya'da bir kere olduk bir keşke senede ama tabii ki bu köyler orada yaşayan insanlar biz onlara hepsini kayıt yapmak istiyoruz. Çünkü mesela Çok biz iyi olur. Eskişehir'de biz 1,5 sene Eskişehir'deyiz. Bu a, zamana ne kadar cenazeler oldu. Yaşlı teyzelerimiz, dedelerimiz gidiyor. Ve tabii ki onların tarihleri de yazmaya, e, insanlara e, tanıtmak, bilgi vermek o kadar önemli ki. O yüzden her bir e, fırsatı gösteriyoruz. Mesela sürekli Kırım Tatar kıyafeti de çok konuşarlar. E, çok kapanıktı Kırım Tatarlar. Biz biz gerçek gösteriyoruz. Nasıl böyle kıyafetler vardı? Nasıl bizim e, dedeler, anneler giyindi? O yüzden her bir taraftan bir fayda çalışıyoruz çekmek öyle. Evet çok fazla yani çok e, konu çok çeşitli. Yani kültür var, dediğiniz gibi kıyafet var, e, müzik aleti var, kostüm var, milli nakış, seramik, tiyatro yani saymakla bitmeyecek şekilde oyuncak yapımı yani pek çok e, işi aynı anda sürdürmeye çalışıyorsunuz gerçekten. Yani tebrik ederim. E, Bunun arkasında da büyük bir ekip var e, zaten anladığım kadarıyla. E, hocam bir de benim e, bilgi sitesinde platformunda dikkat ettiğim, e, dikkatimi çeken bir şey var. E, bu şeyde haberler kısmında malzeme sunmak için ayrı bir bölüm e, fark ettik. Sayfanın en sonunda işte buraya katkıda bulunmak isteyenler e, dosyalarını yükleyebilirler tarzında bir şey. Yani ne gibi dosya yükleyebilirler? Buradaki hani beklentileriniz ne ya da ya bu dosyalar e, ne gibi aşamalardan geçiyor? Bunu merak ediyorum açıkçası. Ee, Biz zaten herkesi bu işe davet ediyoruz. Hı hı. Ee, Mesela bize o kadar çok insanlar şu an ulaşıyor. Böyle bir fikirler var. Biz şimdi bu projeyi bitiriyoruz ve bu fikirlere insanların yazan şeylere geçeceğiz ve e, gerçekten faydalı bilgi bilgiler olsa biz sonra da platforma tabii ki e, şey yükleyeceğiz. Çünkü bu sadece benim ya da sadece Kırım ailesinin işi değil. Her bir Kırım Tatar'ın amacı olacak. Çünkü biz Kesinlikle. bu nesilleri ne bırakacağız sonuçta? Bizim bayraklarımızı, bizim işlerimizi devam edecek bizim çocuklar. Biz Kırım ailesi çocukları böyle şekilde büyütüyoruz. Hem kendi dilini, hem kendi kültürünü şu an o kadar güzel şekilde öğreteceğiz ve nesillere siz onları paylaşacağız. Şimdi savaştan dolayısıyla biz Eskişehir'de çalışıyoruz ama e, herkes burada değil. Mesela savaş başlayan zamanda biz e, o kadar gerçekten kalabalıktı. E, bombalar düşken zamanı bazı aileler kim nereye bir yol buldu kaçmak zorunda kaldı. Şimdi birkaç kısım Almanya'da var. E, şeyde de Kanada'da var. Başka ülkelerde ve bir kısım Kiev'de hala hiç çıkmadan diye aileler var. Ya da bizden birlikte e, savaştan kaçkan sonra döngen de aileleri var. E, zaten böyle ekibimiz bölündü maalesef ama biz e, sadece e, böyle mesafemiz var ama gerçekten bir mesafemiz çok yok. Çünkü bizim şu an derslerimiz hem online şekilde geçiyor. Kırım Tatar tarih, e, Kırım Tatar dili derslerde her bir ülkeden çocuklar toplanıyor, bağlanıyor. Ve tabii ki ayrı bizim burada Eskişehir'de ekip hem Kırım Tatarca dersler, hem Türkçe canlı, hem tarihi, hem oyunlar, hem şarkılar, hem İngiliz Club'ı da yaptık. Şimdi biz gün boyunca çocuklarımız o kadar çok e, ders geçiriyorlar. Ve şimdi onları tarihi bir dinlesek onlar bizden daha iyi anlatırlar. Tam bizim bu amaçımız. Doğru. Çocuklar e, gelecekte bizim yeni nesil Bizim liderimiz diye. Onların o kadar çoq işleri olacaq. Qırım'a döngen zamanda onların o kadar çoq iyi çalışmalar olacaq. Şimdi onlar bilgi aklında em tilleri bilip, hep o kadar çoq bilgi bilip gerçekten bu işlerini yaparlar. Eminim bu konuda. Ya gerçekten haklısınız hocam bu konuda. Yani çocuklarımıza biz ve gençlerimize kendi tarihimizi, dilimizi tanıttığımız sürece ilerleyen nesillerde de bu kat be kat daha artacak. Daha çok öğreneceğiz, bileceğiz. Farkında olacağız bazı şeylerin, hatta çoğu şeyin. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz gerçekten. Ben buradan hocam şeye bağlamak istiyorum. Bu oyunlara, danslara bağlamak istiyorum. Çoban oyunu, Ağır Ava, Haytarma gibi oyunların videolarını sayın izleyicilerimiz de YouTube Kırım Ailesi platformunda izleyebilirler. Muhteşem bir video çekmişler. Sanırım Eskişehir'de çekilmiş videolar. Burada şunu soracağım. Dans ekibi genelde baktığımız zaman çocuklardan oluşuyor. Yani kimlerden oluşuyor biraz bahsederseniz sevinirim. Bir de nasıl bir eğitim alıyorlar? Nasıl bir eğitim sürecinden geçiyorlar dans konusunda? Şimdi bizim tabii ki Kiev'de çok güzel öğretmenlerimiz var. Şimdi bazıları çıkamadı gerçekten. Kiev'de çıkamadılar. Bir sürü sorunlar herkeste, kendi dertleri var. Ama orada o kadar güzel yeni oyunlar koydular. Ve buraya gelince de Kırım'dan nadir bir hocamız geldi. O da aynı zamanda zaten çıktı. Bir sene, son bir sene ders Nadir Bey verdi. Ve şimdi Eskişehir'de bakınız bu yine bir nasıl denk değil, denk gelmedi demiyorum. Bu bir artık da yeni bir tarih. Çünkü Eskişehir'de 800 bin insanlardan 300 bin Kırım Tatarı var. Onlar ne zaman neye çıktı? Onlar da Kırım'dan mecbur ayrıldılar birinci işgalden sonra. Şimdi bizler neye geldik? Biz ikinci işgalden sonra, savaştan sonra bir sene önce Kırım'dan da aileler kaçmak başladı. Çünkü bilginize göre Putin Kırım'da bizim insanlarımızı Rus askerleri almak başladı. Yeni bir dalga oldu. Yeni bir dalgadan yine insanlar çıkmak zor. Artık şu an erkekler daha çok çıktı. Çünkü hiçbirisi Kırım Tatarlardan Rus tarafında asker olmak hiç kimse istemiyor. Ama zorla alıyorlar. Bizim artık kayıplar da var. Kaybetken insanlar. Çünkü gelip evden bir çocuk 20 yaşına alıp 1-2 hafta sonra ölü şekilde döndü annene babana. Bu da çok ve bir sene önce o yüzden erkekler çıkmak başladı ve onların arasında öğretmenler var. Aynı Nadir Bey geldi, başkaları. Şimdi onlar, biz hepimiz birleştik. Mesela şu an yönetmen, o da Kırım'dan çıkan yönetmen. Burada bizim videoda. Bazıları sonra Kırım ailesi duyunca burada bir Eskişehir'de ekip var. Daha çok sadece bu tarafa geldi. Bizim Eskişehir'e geldi ve biz burada yeni bir ekip. Hem bizim ekip Kiev'de kaldı, hem Kırım'da dostlarımız, hem de Eskişehir'de yeni bir ekip kuruldu. Ama mesela bu son yarım sene bilgi projesinde çalışan herkes çalıştı. Kiev'deki ekip Kiev'de bazı şeyler yaptı. Kırım'daki dostlar orada yaptı. Biz şimdi klipleri söyledik ama mesela Kırım'da 12 Kırım Tatar efsaneyi hazırladık. 12 efsane. Hem Kırım Tatarca hem Ukrayince. Şimdi onları da çok tanımayan insanlar var. Ama o da bizim bir önemli bir kısmımız, kültürümüz. Şimdi bir kısım Kırım'da, bir kısım Kiev'de, bir kısım Eskişehir'de. Böyle bir şekilde hem birlikte hem de daha çok insanlar katıldı. Toplam o 25-30 kişi çalıştı. Sadece ekipten. Ama çocukları saysak, anneyi babayı saysak daha fazla tabii ki. O yüzden böyle güzel bir şekilde gerçekten çalıştık. Hocam şunu sormak istiyorum. Bu Kırım efsanelerinden bahsettiniz az önce. Sesli kitap başlığında izleyicilerimize pek çok hikayelere ulaşabilirler. Yani dil öğrenimi ve tekrarı için aynı zamanda Kırım efsanelerini de öğrenmek için çok güzel bir düşünce ve platform. Fakat belki ben yanlış görmüş olabilirim bilmiyorum ama genelde Ukraynacaydı. Hani altyazılı Kırım Tatarcası görmedim. Acaba Yo, yo. hani İki tilinde yazdık. İki tilinde İki ayrı dilinde. Kırım Tatar sesli, aynı Kırım, Hı hı. Ukrayna sesli. Onlar da bilsin diye. O yüzden şimdi Tamam. belki bazı şeyler daha platformada Hı hı. yayınlanmadı ama en yakın zamanda onu her şeyi bitireceğiz. Tamam. Onu bir sorayım dedim. Çünkü bu faydalı bilgiler kısmında da bazı videolar atıyorum cezve yapımıdır, daha sonrası edebiyat, kostüm, Kırım Tatarcası. Çok güzel. Tatarca bilmeyenler için muhteşem. Ama mesela oyuncak yapımı, Kırım Tatar dansı, Ukraynaca altyazı da yok. Dedim sanırım bunu sonradan ekleyeceklerdir altyazısını diye Evet, düşündüm. sonra Hem size bir ekleyeceğiz. sorayım dedim. Şu Çok an güzel ekip bile gerçekten. çalışıyor. Şimdi şu an bile ekip çalışıyor çünkü bazı Hı hı. şeyler YouTube'e ekleniyoruz orada. Şimdi daha bir hafta içinde bunu her şeyi bitireceğiz. Mesela Zarima Hanım Trasiva'nın güzel bir resim albümü çıkardık. O da, Evet. Zarima Hanım, ben dedim 84 yaşında saygılı resimci ama şu ana kadar bir albüm yoktu. O kadar binlerce Hı hı. resim var. Binlerce insanlar onu biliyor. Ne kadar sergiler ama bir albüm yoktu. Bu projenin içinde o albümü de çıktık. Ama mesela saygılı Zarima Hanım kaç kez hastanede oldu. Ben bunu da bahsettim. Biz, Evet. bunu bitiririz mi bitirmemiz gerçekten sonuna kadar bilmedik. Sonra birkaç gün tanıtım programa biz onu bitirdik. O yüzden bazı şeyler çok endişeli geçti. Mesela, Hı hı. Kırım'da da bir tarihçi, çok güzel bir tarihçi vardı. Ondan bir video çekimleri yapacaktık ama böyle çok ciddi hastalıktan sonra öldü. Tam projenin içinde bunu da yapamadık. O kadar hayat ki bilmiyorsun. Ama Allah'a bin şükürler, tüm planlarımızı biz bitirdik bu projenin içinde. Tabii ki devam da etmeye düşünüyoruz. Ki hocam kısa sürede bence muhteşem şeyler yapmışsınız gerçekten. Bu kadar kısa süre içerisinde büyük bir ekibiniz var, çalışanlarınız var gerçekten. Buna rağmen, bu zorluklara, aksiliklere rağmen çok güzel bir proje. Gerçekten sayın izleyicilerimize destek vermelerini istiyorum. Hem YouTube üzerinden hem de bilgi platformu üzerinden. Hazır resimden de bahsetmişken ben birazcık da müzik grubuna girmek istiyorum. Kırım Tatar müzik aletleri hakkında konuşmak istiyorum açıkçası. Sayfanızı incelediğimde kemane, akordeon gibi bizim herkes tarafından bilinen enstrümanları olacağını düşündüm ben açıkçası. Hı hı. 2-3 tane enstrüman vardır diye düşünüyordum. Ama bir baktım bunun dışında o kadar çok çalgı aleti var ki. Santır, tilli kaval, tilsiz kaval, kemançe. Ben bunları bilmiyordum. Ve izleyicilerimize gerçekten ulaşabilirler. O kadar güzel bir tarihçesini yazmışsınız. Sesi var. Sesini dinleyebilirler. Ben Evet. şunu sormak istiyorum. Ankara'da da bahsetmiştiniz bu, Hı hı. durumdan zaten. Kırım Tatar müzik aletleri hakkında eksikliklerin olduğunu söylemiştiniz. Bu eksiklikleri nasıl fark ettiniz ve gidermek için hangi sanatçılarla konuştunuz, neler yaptınız? Bunu sormak istiyorum. Şimdi ben de siz gibi ve ben size söyleyeyim %90 insanı şimdi akordeon söyler, kemane söyler, belki daha davul daha bir Aynen. şey. Aynen, bilgilerimiz o kadar. Ama tabii ki mesela Kırım Tatar hanlar bizle tarihimizi Hı hı. öğrensek onlar bile sadece savaş, sadece böyle bir devlet işleri değil. Onlar herkes şiirler yazardılar. Şey, dur, dur. Bir sıkıntı oldu herhalde hocam. Ya evet, ben görmüyorum sizi. Siz beni görüyorsunuz. Yeniden bağlanmak Evet. istiyorum. Ah, ah, tamam. Evet. Heh, tamam. Şimdi dediğim gibi bir çok az bir şey bildik. Ama Kırım Tatar hanlar bizde saz çaldılar, şiirler yazdılar, şarkılar söylediler. Biz bunu öğrenince tabii ki bir sürü kendimize soru sorduk. Bunu da insanlara tanıtmaya lazım. Kendimiz içün de tanıtmaq lazım. Ve bu bu kısmı bizim yine Rustem oca Komurci, Rustem bey e, başladı çalışma. Zaten Rustem bey Kırım'da orkestra başkanı bir insan. Onun hayatı tüm muzikadan bağlı. O Kırım Tatar hanlığı müziği de biliyor, her şeyi biliyor. Ve böyle bir şekilde e, sağ olsun hocamız e, gerçekten kaç ay içinde tüm bilgileri topladı, topladı ve onları işte sonuçta öyle bir şeylerde tanıtım yaptık ve artık herkes bunu ulaşabilir ve bizim zengin kültürümüzde ne kadar şey vardı. Hem de mesela Evet. şarkıları iki klipte e, şu Yalta'dan bir şarkı ve Kamış'a zaten biz bu çok instrumental e, şeylere katıldık. Farklı farklı müzik olsun. Eskişehir'de de e, Osman Gazi Üniversitesi'nde güzel bir orkestra var. Bir sene içinde biz onlardan birlikte çok çalışmalar yaptık. Zaten onlar da bu kliplerin içinde e, farklı böyle e, instrumental çalışmaları yaptık sağ olsunlar. O yüzden işte daha çok bilgi olsun. Ne kadar zengin Kırım Tatar kültürü. Herkes bunu bilsin. Biz bunu istiyoruz. Evet. Hocam bir de şey sormak istiyorum. Bu enstrümanlar mesela Eskişehir'e geldiğimiz zaman bunları görebilmemiz mümkün mü? Ee, sayfanıza gösterdiğiniz enstrümanları. Ee, şimdi onları to- bilgileri tüm şeyleri Rustem Hoca topladı. Tabii ki e, Hmm. bazı noktalar gerçekten Türk şeyleri de çok benziyor. Sazlar o kadar çok. Şu an Evet. bizde şu an bizde yok. Ama e, mesela ne kadar etrafı Kırım'a benziyor, ne kadar bizim dillerimiz benziyor, aynı şekilde kültürümüz de benziyor. O yüzden tabii ki Aynen öyle. da en çok Kırım Tatarlar neye gelirdi? İstanbul'a gelirdi, gemilerden, şeylerden. Tabii ki çok şey ortak, çok şey e, yakın. Biz zaten savaştan mesela Kırım ailesi o zaman savaş başlanan zamanda çok ülkede de tanırdı. Polonya'dan, Litvanya'dan, Kanada'dan bize o kadar çok insan ulaştı. Kırım ailesi buraya gelsin. Biz sadece sınır kapıya çıkın. Biz sizleri karşılarız, yardım ederiz. Ama o zaman Aa, çok iyi. e, ben Türkiye'yi seçtim. Çünkü e, benim için, bizim hepimiz için en yakın kardeş Türkiye millet. Hem de Kırım Tatarları da burada var. Böyle e, Evet. kendi milletinden uzak durmayalım. Nereye baksan Kırım'a benziyor. Özellikle Eskişehir, her bir sokak Kırım'a benziyor. İnsanlar çok. O yüzden o kadar her şey ortak. Böyle çalışmalar Bu o yüzden. kadar benzerlik varken neden biz Polonya'ya gidelim dediniz sanırım. Evet, yok Vatanımıza benziyor burası. hiçbir şüphem yoktu. Mesela şu an bile Almanya'da, Polonya'da, başka ülkelerde mani, manevi destek de var insanlara. Her ay Hı e, hı. mesela e, bir para veriyorlar, ev veriyorlar. Tabii ki ekonomik durumda da iyi. Ama biz hiçbir ekonomik durumu e, birinci şey sıraya koymadık. Bizim için kendi kültürümüz, milletimizin arkadaşlık, Türkiye e, her zaman bu daha çok önemliydi. Biz şey para seçmedik. Benim savaş başlayan zamanda YTB başkanlığından başka e, insanlar aradılar. Ankara'da Hanifiye Hanım sizin için ev var. Buraya gelin işte olur. Ben dedim yardım etmek isteseniz Kırım ailesi toplan. Ben ayrı yaşamam. Ben ekiple birlikte, çocuklarla birlikte yaşayacağım. E, aynı bir yurtta yaşıyoruz. 1,5 sene her bir ailenin ne kadar şartları var ben de aynıyım. Ve başka bir şey istemiyorum zaten. Hepimiz aynı. İş olsun bizim için. Dersler olsun. Özel bir Gerçekten tam anlamıyla Kırım ailesi olmuşsunuz. Hep birlikte yaşıyorsunuz, birlikte dersler veriyorsunuz, alıyorsunuz. Gerçekten isminizin biz- hakkını veriyorsunuz yani. bu bizi ayakta duruyor. Bu bana en büyük destek veriyor. Çocukları görüyorum her gün sarılıyoruz birbirimize. Ee, Böyle bir şey olmasa e, ne kadar sıfırdan başlamak mümkün. Ben 6 yaşında bir çocukum Kırım'a gelen zamanda. Kaç sene ev almak mümkün değil. Kurmak mümkün değil. Hiçbir iş yok. Sana bir hayvan gibi davranış gördük. Ama hiç e, vazgeçmedik Kırım'dan. Sonra yine işgal olur, yine savaş olur. Ee, bazen öyle depresyonda oluyoruz gerçekten. Neden biz bunu çek çekeceğiz her zaman? Her bir nesil bunu çekiyor. Her bir Kırım Evet. Tatar bunu çekiyor. Ben bunu gördüm. Şu an benim çocuklarım bunu görüyor. Tabii ki e, İşgali her şey görünce, sürgünden dönmemizi görünce ben bombaları da gördüm. Göreceğini kızlarım görünce hiçbir zaman ümit böyle yoktu ama bunu da gördük. O yüzden artık sadece birlikte olmak. Burada göç idaresi birinci günde sizin ne ihtiyacınız sordu. Ben dedim bize ders odalar verin. Bize ders odalar verin, bize çalışmak imkan verin ve burada ayrı bir göç idaresine teşekkür söylemek istiyorum. Çünkü 1,5 sene içinde sadece en önemli ihtiyaçlar değil, salonlarda bize ayırdılar, bizden birlikte konserlere de gittiler. Her konuda yardımcı oldular ve tabii ki Eskişehir'deki Kırım Tatar derneklere de teşekkür söylemek istiyorum. Sadece dernekler değil, o kadar güzel burada iş adamlar, müzeyi, Kırım Tatar Müzeyi Bakan Hakan Kerimer. Herkes ayrı ama herkes birlikteyiz. Biz en önemli bu bence. Hepimiz birlikte bir güzel şeyleri yapmak çalışıyoruz. Ama en önemli destek birbirimize. Yani Tabii ki. Moral destek. Çünkü biz duramazdık. Böyle duramazdık gerçekten. Hı hı. Çok güzel konuştunuz hocam. Birazcık, çocuklardan bahsettiniz. Çocuklarımız için, geldik, eğitim verdik, eğitim aşkıyla yanıp tutuştuk diye. Ben de şuradan bağlamak istiyorum. Kırım Tatar çocuklarının, ana dilini öğrenmeleri için hazırlanan Karılgaç ders kitabı ve çalışma kitabı hazırladınız. Kitabın birazcık içeriğinden bize, bahsedebilir misiniz? Mesela biz yetişkinler de, ha, Tatar ama, Tatarcayı çok iyi bir şekilde konuşamayan yetişkinler de bu kitabı kullanabilirler mi? Diğer bir, sorum bu kitapla ilgili, Kiril'den, Latince'ye geçişte mi daha uygun yoksa Latin harflerini bilenler de rahatlıkla bu ders kitaplarını kullanabilirler mi? Şimdi tabii ki Karılgaç, şimdi sadece çocuklar değil, herkes için faydalı. Latince kesin bizim için Latince daha uygun. Zaten Hı hı. ülkelerde, bu bir yetişken bir Latince, şey. Biz Kirila'da yazsak, biz Türk yazıları hiçbir şey anlamamız. Şu an Azerbaycan'da okuruz, başkaları da okuruz. Aynı, her şey bizim aynı çünkü. O yüzden tabii ki sadece Latince ve, kitaplarımızı şimdi Kiev'de bazı üniversitelerde Türk, Kırım Tatar bölümleri var. Oraya da dağıtıyoruz şu an kitaplar. Çünkü Hı hı. gerçekten, büyük bir ekip çalıştı. O profesyonel öğretmenler çalıştı ve bu ders kitaplar herkese faydalı. Biz sadece şu an o kadar çok yazıyorlar bize. Her bir ihtiyacı şu an karşılamıyoruz. O yüzden daha bastırmalar ve Türkiye'de de ben, Milli Eğitim Bakanlık'tan görüştüm. Dedim Hı hı. burada Türkiye'de, daha birkaç bin bu böyle kitap bastırsak zaten her şey var. Sadece bastıracağız. Biz yine de burada derneklere bunu dağıtacağız. Biz Evet, çok çok isteriz yani gerçekten. Biz çok istiyoruz her bir şehirde böyle dersler olsun. Her Hı bir hı. şey milli şarkılar, milli oyunlarımız dersleri olsun. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Eğer bizden destek gerek olsa biz bu desteki geliriz, yaparız. Ama her yerde çocuklar bu derslere katılsın. Şimdi çünkü biz görüyoruz ki, 150 sene burada Kırım Tatarları yaşıyor ya. 200 seneye yakın. Tabii ki farklı vakitle çıktılar ama, şimdi Kırım Tatar dili Türk diline çok benzeyen için her şey Türkçesi olunca tabii ki Kırım Tatarlar unuturlar. Bu bizde şey diyorlar, asimilasyon. Ne yapsan da bunu Evet. oluyor. Mesela Uzbekistan'da, Stalin o zaman neden oraya sürgün etti? Çünkü büyük ülkelerde en yakın kültür dil biz karışıp yok oluruz. Böyle bir amacı vardı. Ama bizim ana Asimile etmek için. Evet, ama bizim anneanneler, dedeler kendi kültürünü, dilini sakladılar. Karamanlar. Onlar benim için karamanlar. O yüzden biz de yine bunu yapmaya gerekmiş. Yine de kendi kültürümüzü ayırmak gerekmiş. İnşallah, Kesinlikle hocam. İnşallah bunu da beceririz. Sizden hepiniz İnşallah. çok isteriz gerçekten. İnşallah. Hatta ben size küçük şöyle bir anımı anlatayım. Eee, küçükken biz ilkokuldayken Kur'an kursuna gidiyorduk. Anneannem de bize böyle ziyarete gelmişti. O zamanlar işte Rabbena'yı öğrenmişim. Anneanneme okuyorum. Diyorum ki işte anneanne işte Rabbena atina fid dünya diye devam ediyorum. Anneannem diyor ki hayır diyor yanlış aytasın diyor. Olmaz öyle diyor. Anneanne diyorum bak bize böyle öğretti hocamız. Yok diyor. Anneannem başladı Tatarca söylemeye. Rabbena atina fid dünya diye gidiyor böyle. Evet. Sonrasında, sonrasında anneme söyledim. Anne dedim bizim hocamız bize yanlış öğretmiş dedim. Anneannem böyle söylüyor. Yok kızım dedi. Anneannen senin de Tatarca söylemiş. Hani Türkçeyi bilmiyor anneannen. Tatarca öğretmiş sana dedi. Dedim muhteşem bir şey. Sizin dediğiniz gibi gerçekten anneannelerimiz, dedelerimiz, nenelerimiz bizim için muhteşem bir kaynak aslında. Bu Evet. kültür için, sanat için, dil için. Ya, o konuda gerçekten destekliyorum size, hak veriyorum yani. Şimdi çocuklar e, nasıl dersler sordunuz. Şimdi bazı bizim çocuklarımız hem Türk okula gidiyor. E, Çokusu Ukrayna online şekilde okulları devam ediyorlar. Sonra e, Sayın Recep Bey bizde e, burada var. Hem dernekten hem de öğretmen kendisi. Her gün sabahdan öğleye kadar Türk dersi veriyor. Zaten artık e, bir sene içinde bayağı e, becerdiler çocuklar. Şimdi sonra farklı Kırım Tatar şarkı dersleri, oyun dersleri, Kur'an da öğreniyorlar. Bu arada bizim çocuklar Kur'an da okumaya Eskişehir'de öğrendiler. Şu an serbest Kur'an var. Bu derslerde var. Tarih dersler gün boyunca çocukların zamanları böyle serbest zamanı çok yok. Ama hep birlikte. Akşam mesela film de izlerler ama daha çok böyle İsmail Gasparalı'nın filmi iki gün önce Bekir Çobanzade'nin baktılar. İşte dediğim gibi onlar zaten biz onları zorla yapmıyoruz. Onlar çok konserte gitmezler, gitmeseler sorarlar neden biz şey yapmıyoruz, neden bunu yapmıyor. Kendileri istiyorlar. Artık alışkanlık var. Biz Evet. bunu şey yaparız. Eee, bir hafta önce Antalya'da Uçkun Festival'de, ondan sonra Ankara geçtiler. Böyle aktif şekilde geçiyor ve bu aktif şekilde geçken için onların o kadar büyük depresyonları yok. Ülkeden uzak, babalardan uzak. Unutuyorlar. Biz her bir fırsatı kullanmak istiyoruz. Hı Böyle hı. bir şey. Kal birbirine birbirine yalnız kalmasınlar diye. Böyle işte. Maalesef böyle bir şekilde de devam etmek. Tabii ki herkes kendi ailesinde yaşasa, kendi vatanında yaşasa o kadar mutlu olacaktı ama biz bunu yapamıyoruz. Başka bir şey Evet. yapıyoruz. Maalesef şartları değiştiremiyoruz. Ama e, inşallah hani kısa sürede bu röportajlarımızı belki de Kırım'da gerçekleştiririz. Hani böyle bir niyet edelim. E, hocam e, röportajımızın e, son kısımlarına geliyoruz. E, son olarak size e, Kırım Tatar kültürünün geliştirmek ve yaygınlaştırmak amacıyla kurmuş olduğunuz Kırım Ailesi Kültür Merkezi tarafından hazırlanan ya da e, hazırlanacak olan e, ne gibi projelere imza atacaksınız? Biraz bize bahsederseniz mutlu oluruz. Aa, şimdi m- birinci biz Karılgaç'ı devam etmek istiyoruz. Şu an 6, 8, 10, 11 yaşına kadar onu devam etmek istiyoruz. Tabii ki şimdi her şey çok usu ücretle bağlı. Tabii ki böyle bir şeyler e, yardım bulsak e, bunu devam edeceğiz. Bu birinci. İkinci tabii ki e, koyları görünce o kadar bir şey yaptık ama daha 10 fikrimiz e, oldu. Onu görünce Oldu. bu yapalım, bunu da yapalım, bunu da yapalım. Şu an o kadar çok ekibimizde fikirleri var. Tabii ki onları da yaptıracağız. M- Mutlaka onları da yapmak istiyoruz. Sonra da e, farklı videolarda e, biz platformada o kadar çok şey var ki ama mesela daha çok Kırım Tatar mutfaktan insanlar e, herkes soruyor. Belki böyle bir e, şey yaparız. Leksalar, videolar en meşhur hı. Kırım Tatar yemeklerden belki bunu da e, düşünüyoruz. Şimdi çok şey gö- gerçekten kendimize koyduk. E, Farklı şehirlere de gitmek Türkiye'de istiyoruz. Hem sadece konser programımız değil. Bizim zaten e, iki en az 2 saat programımız var. Bizim çocuklarımız farklı gruplar var. En 2 saat programımız var. Şarkı, oyun, şiirler. Ama sadece konser değil. Biz bu kitapları toplayıp her bir e, şehre gidince kitapları da tanıtım yapmak istiyoruz ve orada konuşmak istiyoruz. Hangi şekilde biz yardımcı oluruz? Ve orada bir kurslar olsun diye. İşte böyle bir tur düşünüyoruz. En çok Kırım Tatar yaşayan şehirlerde, Konya'da bu arada var. Şimdi tabii ki burada derneklerden birlikte. Çünkü e, Türkiye'de dernekler var. Ne yapsak da onlardan birlikte yapacağız. Ve tabii ki e, güzel kurumlar var. Bize destek etken. Destek etken demiyorum artık. Bir aile gibi. YTB olsun, TİKA olsun, Yunus Emre olsun. Onlar da herkes e, aile gibi sağ olsun. Abdullah Bey sadece bina vermedi o gün. Her şey veriyor. Bize geliyor. Biz savaştan gelgen zamanda o kadar insanın zamanı az ama bize de Eskişehir'e geldi. Ailesini alıp böyle moral destek vermek için. Onlardan da birlikte bazı şeyler düşünüyoruz. İnşallah sağlık olsun. Sağlık olsun İnşallah. ama böyle durmak yok. Allah yardımla evet. devamı düşünüyoruz. Ee, çok teşekkür ederiz Anife Hocam. Röportaj talebimizi kabul edip e, iştirak ettiğiniz için çok teşekkürler. E, son olarak genç Tatar izleyicilerimize e, söylemek istediğiniz şeyler var mı? Varsa nedir? Aa, Kırım Tatar milleti yine bir zor durumda, zor sayfayla geçiyor ama Kırım Tatarlar Kırım'dan hiçbir zaman vazgeçmedi, vazgeçmeyecek. Hı hı. E, herkese bunu söylemek istiyorum. E, hepiniz uyanmam, hepimize uyanmak lazım. E, bizden e, gayrı kimse yok. Zaten biz şu an bile o kadar çok dağıttık, farklı ülkelerde yaşıyoruz ama orada yaşaysanız da bile bir faydalı şey. En azından e, kendi dilini hiçbir şey unutmak mümkün değil. Kendi balacıklara, çocuklara bu dersler şu an online şekilde çok şey yapmay mümkün. İsteyenler bize yazsınlar. Bizim online şekilde dersler var. Katılsınlar ve her bir zaman e, umut olsun. Her bir ailesinde umut olsun. Anneanneler, dedeler Kırım'a döndü. Ben o günleri gördüm. Ne kadar mutlu günler oldu. Biz bu günleri düşünerek ama sadece boş beklemek değil. Ergun bir şeyler yapmak lazım. Böyle bir şey yapmasak e, biz kayıp olacağız gerçekten. Bunu Ergun... Davamız için e, devam edip çalışmamız gerekiyor dediğiniz gibi. Evet. Öyle boş olmayacağız. Hocam bir de e, bu e, şey hatıra kalsın istiyorum. Bir selfie çekilmek istiyorum. Sizin de izniniz varsa. Tabii ki tabii ki. Şöyle çekeyim. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz hocam. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalınız. Çok sağ olunuz. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olunuz. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Evet değerli dinleyicilerimiz röportajdan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Ee, Baybörü yine ben karşınızdayım. Ben Deniz Baybörü. Kübra arkadaşım röportajı bitirdi. Emeklerine sağlık. Şu an biraz soluklanıyor. Bayağı uzun soluklu bir röportaj oldu. Onu biraz dinlendiriyoruz. Hanife Hanım'a da çok teşekkürler. Dolu dolu bir program olmuştur. Umarız sizin için beğenmişsinizdir diye umut ediyoruz. Yaklaşık bakıyorum 1,5 saatimizi tamı tamına doldurmuşuz. 40, 41, 42 diye saniyeler ilerliyor. Umarız hoşunuza giden güzel bir yayındır. Ee, değerli dinleyicilerimiz hem Kübra arkadaşıma ben hem de Hanife Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Evet Kırım ailesi çok ama çok büyük bir platform. 2014'te başladı. Savaş işgal engel olmasına rağmen büyümesini hız kesmedi ki bu halkımızın zaten birlik temelini, birlik mücadelesinin hep var olacağını da bize çok büyük bir örnek oldu. Bu açıdan Hanife Hanım'la röportaj yapabilmemiz E, dolayısıyla bizim kendimi kendi adıma Genç Tatar adının e, bizim şanslı olduğumuzu düşünüyorum diye umut ediyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrar görüşmekte fırsatını yakalamak nasip olur. Anife Hanım'la gerekli Kırım ailesiyle umarız daha yakından e, iletişim kurarak işler yapmak fırsatı da elde etmiş oluruz diyelim değerli dinleyicilerimiz. Hemen şöyle gelen yorumlara baktığımızda Ravza Coştu iyi yayınlar demiş. Mukaddes Aydamak iyi yayınlar. Zeytullah Tuvan iyi yayınlar. Genç Tatar başarılar demiş. Çok çok ama çok teşekkürler. Mukaddes Aydamak ne kadar güzel bir aile olmuş. Daha da büyümesi temennisiyle demiş. Amin diyoruz. Ve bu güzel duayla, güzel temenniyle yayınımızı burada sonlandırıyoruz değerli dinleyicilerimiz. E, haftaya tekrar görüşmek üzere. Haftaya yine Genç Tatar Cumartesi günü saat 21'de sizlerle olacak. Yine sürpriz bir konuğumuz, yine sürpriz bir konuğumuz ve güzel bir söyleşimiz olacak inşallah diyelim. Ee, tekrardan bizi dinlediğiniz için, aramızda olduğunuz için, yorumlarınızla bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz değerli dinleyicilerimiz. Genç Tatar 142. yayını saatlerimiz 22.26'yı gösterirken burada sonlanıyor. Hepinize dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bizimle beraber olunuz, bizimle kalınız. Sizler varken biz de varız. Sizler olduğunuzda biz çok ama çok mutlu oluyoruz efendim. Ve diyorum ki sağlıkla kalınız.